A'r tri fydd yn mynd i'r afal ar dasg wsos yma ydi Mr Huw, Osh Candelas, Ti dod off yr enwog chdi? a Eilir Pierce. Na fo. 4-track recordio bach, to? Gan bod nhw'n stuck. Dwi'n rhag on bod yna di gael channels yma. Os dyn nhw'n gwrando yna fi, allai just recordio fy hun toilet. Osh, Huw, Eilir, pawb yn iawn? Fe, diolch. Croeso i Monnow Valley. Felly, ydych chi'n cael dewis allan o 2 can sydd yn yr amlen yma. Chi sydd ar penderfyniad o pa un ydych chi'n penderfynu wneud, a wedyn wrth gwrs, mae gennych chi ryddu llwyr o ran be'n union ydych chi'n mynd i fod yn wneud efo'r gan. Felly, dwi'n meddwl na cwpl sgan ei ar ôl i wneud ydy rhoi hwn i chi. Oce, iawn, Eilir, gorffan dy fanana i ddechrau. Pa'n ych chi'n meddwl? He? Just agor o, ie. Go on, gradio. Gan MC Mabon yn reiddiol, ac y dewis yw... Ta mae di aros pryd, motherfuckers yn bod man, a tymered yn y gres. Be di'r feddylfryd gyntaf am hyn? Dwi wedi chwarae 2 nhw o blaen. Anyway, do. Dwi'n chwarae fy Ti wedi chwarae, ond ti'n di recordio 2 nhw? Na, do, dwi'n chwarae... Ti'n gwybod felly, mae'n handi? Yndw. O, iawn, lle. Alli di ganu tan wedi aros pryd i fi? Dwi'n gwybod. Allan canu off top man chdi. Dyma dam ydi aros pryd, dyma dam ydi aros pryd. Dim sy'n hynna. Hwna'n briliant hwnna. Oce, pwy sy'n tam wedi aros pryd? O'n i wrach yn meddwl hwnna. Chwarae fe ti neis o'n hwnna. Dyma dam ydi aros, dyma dam ydi aros pryd, dyma dam ydi aros pryd, dyma dam ydi aros pryd. Dwi'n hon. Ie. That's my goal, Ynddi. Sgan ni benderfyniad? Oes. Tam ydi aros pryd? Mae MC Pierce yn galw i. Ie, meddwl amdani sut dyn ni'n mynd i wneud o, ie. Ydy feel okay? Mae mewn arddull, da ni gyd yn licio barod ni. Yndi, dyn ni'n sy'n berig. Ti'n meddwl amdano fo tu allan i hwnna, dydy? Be sy'n digwydd ar hyn o bryd? Mae drum machine yn sail eitha da i fynd ar rhywbeth i gyfeiriad hollol wahanol. Yndi, so dwi'n meddwl, ydyn ni iwsio hwnna fatha asgwyn cefn dy fo, oedden os dwi'n para, mae'n neith o para, os dwi'n ddim, ydyn ni'n chwarae drums yn benno, neu'r troi peth yn benno, ti'n pethau ffwr. O'n eitha licio'r grŵf yna, achos mae'n eitha tebyg, ond mae'n grŵf hollol wahanol hefyd, dydy. Alli slofio lawr hefyd hwnna, alli? Wel, dyn ni'n chwarae tempo hwnna, bydd hwnna'n brafiach, dweud. Hwnna'n sy'n cool. Ti'n gallu gweld y ceir yn mynd fyny ac i lawr. Suspensions, ie. Aros pryd. Mae Pierce mynd ddechrau twyrcio ni wedyn. Ladies, dyma damed i aros pryd o Eilir Pierce. Felly mae y criw wedi cael sawl awr efo y gan bellach, di penderfynu ar y strwythyr, di dod yn bach yn fwy ymwybodol os mae'r gan yn mynd. Maen nhw wedi rhoi amball i ddarn i lawr, megis, drum track, rhyw fath o ghost drum track, cwpl o beth eraill lawr, felly dwi'n meddwl allai ddod ni fynd i weld lle maen nhw arni. Boys, lle ydych chi arni? Be sy'n digwydd? Ia, mae'n gyfuniad o Icelandic plentynnaidd i fewn i hip-hop, popaidd, lo-fi, i fewn i gospel tywyll. Ydych chi mewn pwynt ar hyn o bryd lle mae'r gan yn gallu mynd i rwla, felly? Yndan, dyn ni eisiau pigo baseline ar gyfer y gitsgan. Ie. A mae gen i wbeth lle ni ddechrau lerio beth am ben o wedyn. Reit. Osh, cer a fi o sut mae heddiw wedi mynd cam wrth gam ers i chi gyrraedd. God knows. Nath ni benderfynu o'r cychwyn bod ni ddim eisiau gwneud cyfer tebyg i'r gam gwreiddiol. Da ni wedi bod yn bochaf o vocals fan, Eilir wedi bod yn udo. A wedyn... Ydy wedi cymryd rôl MC Mabon ymlaen. Do. Dwi'n gychwyn! Gychwyn! Dwi'n meddwl bod o'n ffain. Ie. Mae'n poeni bach gormod, dwi'n meddwl. Ie. A wedyn, dwi'n mynd i roi drums lawr nesa. Ie. A wedyn o'n rhaid y canig o iawn, dwi'n meddwl wedyn.
Mae'r gan bellach di datblygu o fod yn just can o syniad i fewn i graff difrifoldeb, a maen nhw bellach wedi mynd yn ôl i fewn i'r stiwdio mwyn datblygu rhyw fath o ddifrifoldeb yn y strwythyr. Dwi'n yn siŵr iawn sy'n mynd yn gweithio, ond mae'n edrych y dda beth bynnag. Osian, ti di vocal mentor fi? Reit. Beth ysio? Beth ysio gwybod? Beth dwi angen neud? Da ni rando ar hynna fel Monnow fel double track, dwi'n meddwl. Oce, ti eisiau fi fynd ymlaen i'r Eilir, ne? Gynnau fi'n ar fy nghyllell. Yn gywir ne ddim dwi'n cychwyn. Ffocin a braw fi gant. Oh, sorry, cameraman just scared me. I'll do that again. Mae steil o'r canu da ni wedi gwneud ar y bit rap yn swnio fatha Stars in Their Eyes, Griff Meredydd. Reit. So mae yna berig yn yr un ffordd, a pam ti'n canu cynnion, dwi'n meddwl Bob Dylan yn beth felly, ti'n defnydd impersonation o Bob Dylan. Os ydych ni wedi cael can, dwi'n meddwl gen hoci wyddfa neu Tony Galoma, a wedyn dwi'n meddwl fysa ni fwy o le i redeg efo fo, hefo'r ffordd falle da ni'n gweithio. Beth sy'n bod yn fwyaf braf ydy peidio just fatha pawb mewn stafell, reit, da ni ddysgu'r gan. Mae'r odd bwys y record, iawn job dyn. Mae di bod yn, just lot o hwyl, dydi.